Tullou TV News entute na vek un chibai, news simtu Melody Valte, thuthang lak tomte. Thangdong Veng leh Zoar Veng kikawmtuahna lanvalei bawlthakna nasep kipan. Manipur namkal buaina in siatlam a manoh hiaihiai ziakin CAPF company giat Imphal tun beh. Sudan gamsunga paramilitary faction pawl in Al Jazira State ah khua khat luh mi 20 vel in sihna tuak. Thuthang a kimzaw in, Gangpimual Thangdong Veng leh Zoar Veng Bungmual kikal kikawmtuahna lanvalui tunga kidoh lei kekletna dingin bawlthakna nasep tuni November 21 kum 2024 in kipan hi. Hiai lei ahihleh kum tamtak paita kibawl lanvalui kantana kikawmtuahna poimoh mahmah khat, gari pei nih nei tan tai theihna dia kibawl, gari lianzaw in a tot theih ding deihna toh lei kekletna sawma Thangdong Veng Development Committee panlakna nuaia bawlpat a om hi a. Lei bawlna dingin kal masa in Thangdong Veng mipi in suang kaikhawm in tunia cement work nasepna patna dingin T Thangkhenpau, Chairman Thangdong Veng Development Committee in Pathian kianga kikepsakna nei in nasep pan uhi. Hiai lei ahihleh Thangdong Veng a dia damlou hitang tuah hun niteng poimoh laklutna ding, sinlai naupangte school zotna ding banah Bungmual tela khosung kikawmtuahna dia lei poimoh mahmah hi a. Hiai lei kekletna dingin Gangpimual leh Bungmual hausate phalna leh theihpihna toh bulpat a om hi a. Lei ding lel ahihleh a foundation feet 4 a lian in, lei tuangpek feet 3 a lian in, emergency banah niteng poimoh van gek tuamtuam laklutna dia deih thusam a bat louh ziaka gari lianzaw Bolero tan bekin hiai lei a tot theih dia keklet sawma Thangdong Veng Development Committee panlakna toh vengsung mipi pangkhawma nasep pat a om hi a. Lei bawl zoh ahih hunin feet 43 a sau in, lei tuangpek feet 7 in lian ding hi. Gangpimual khosunga Thangdong Veng banah veng tuamtuam in ahihleh damlou hitang niteng poimoh tuamtuam laklutna dia hiai lei tawnlou a lampi dang a tot hun uah minute 30 khawng hun la a, lei bawl zoh ahih hun hunah minute 5 lel lut ta ding ahihna lam chi tuamtuam ah vengsunga dia phattuamna liantak tun ding hi'n kigen hi. Hiai lei kekletna dingin tulel in foundation bawl pan lel ua, foundation zoh ahih hunah sik zangin lei bawl ding ua, huai dia GI pipe zangin a zawl leh a tuang bawl ding ua, lei bawl ahih sung lei zanga kikawmtuahna khak ding uhi. Thangdong Veng Development Committee in ahihleh vengsung mipi banah veng polam apan mi muan deuhdeuhte toh pangkhawma a bawl uhi a. Tulel in Thangdong Veng ah inn 180 val om in, inn bawl nailou gam nei mi 30 val om a. Hiai lei kekletna dia vengsung mi hi'n polam mi hitaleh kithuahpihna leh panpihna pia tengteng tungah Thangdong Veng Development Committee in news tungtawnin kipahthu gen hi. Hiai lei hi a lianzaw gari, Bolero khawng, car khawng, auto khawng tai theihna ding tan a hi bawl kisawm in a, tuni'n a vengsung mipi'n a social work na kinei a. Hiai toh kisai hiai lei project 2024 lei project kiguang hi hon na panpih kha, Thangdong vengsung gam a na neite, inn a neite hitaleh, mun tuamtuam a muan deuhdeuhte kianga ka hon tainate uh hi, na hon panpih ua, na hon theihsiam ua, na hon awlmohpih ua, panpihna na hon piak ziak ua hiai bang semsuah thei ding dinmun a ki om ahihmanin a, a thakthak in a hiai bang a panpihna ban hong zakte tengteng tungah Thangdong Veng Development Committee in a hi kipahthu nasatak a hong gen ka hi uh chih hi, hiai i news deih thoh tungtawnin a ka hon pulak ua, ka hon puang uh ahi. Jiribam apan salpha luang khat zan November ni 20 kum 2024 nitak dak 10 leh minute 40 velin Lamka puak tungin om hi. Salpha luang puak tunga om ahihleh Hau Joel Doungel, Pangmual, Tamenglong District hi a. November 17 kum 2024 a Meitei galvan tawi Arambai Tenggol leh G5 kichi pawlin a mat khak nunga sisa a Aglapur Jiribam apan muhkhiak a om hi'n kigen a, amah toh mat khawm khak a om Thangzangul Doungel ahihleh si leh hing ahihlam bangmah zak omlou hi. Tulelin District Morgue Lamka ah salpha luang 11 om lel chihna suak a, JPO malakna nuai ah philanthropic organization tuamtuam in Dhaka 24 a kikhel in a luang uh tutpih in salpha luang 11 teng ahihleh Jiribam apan hong kipuang ngen hi uhi. Salpha luang District Morgue a kikoihte tutpih din Joint Philanthropic Organization, JPO Lamka in a seh dungzuiin tuni'n YPA leh ZYO in tutpih ua, November 22 kum 2024 zingkal dak 9 tan tutpih ding ua. Zingchiang dak 9 apan KK leh ZYO in tutpih in November 24, kum 2024 zingkal dak 9 in amaute ZYA leh YMA in khengkhe ding ua, dakkal 24 tan hun piak ahih sung philanthropic organization khat in amau sunga unit leh branch a poimoh banga sepsawn uh hi'n kigen hi. Manipur a tualgal kipat nung Jiribam ah singtangmi 14 in hinna mansuah ta ua, huai laka luang muhlouh nih om in, November ni 7, kum 2024 a mulkimhuai taka thah a om Zosangkim, kum 31, wife of Ngurthansang ahihleh vuiliam khit in om hi. Si hi dia gintak himahleh a luang muhlouh a omte ahihleh November 17, kum 2024 a matkhak a om Thangzangul Doungel leh June ni 6, kum 2024 a Meitei galvan tawi Arambai Tenggol te'n a pi khiak uh Thianlal Lianmuang alias L Muangpu, son of late Am Langel hi uhi. District morgue a koih a om salpha 10 a paisa November 11, kum 2024 a Jakuradhor Jiribam a om posting a om CRPF unit te'n a kaplupte uh Silchar Medical College ah postmortem bawl zoh ahih nung Lamka puak tung himahleh postmortem report bangmah muh ahih nailouh ziakin a luang uh kipiakkhiakna leh sanna omlou lai a, huai toh kisai in kilawm leh zahna sangtak toh vuikhiak ahih theihna ding un a sungkuan kinaihpih pen next of kin te'n a poimohna mun a thuneitu kiang a tut din postmortem report ngetna SP Churachandpur kiangah pia uh hi'n kigen hi. Huai dungzui in vuikhiak ding vaiguan bang hun a neih theih hi ding hiam chih gen theih hilou phot a, puak tung thak a om Hau Joel leng salpha dang 10 te vuikhiak theih hun ngaksak hi ding hi'n kigen hi. A 15 veina dingin Olive Retreat Centre, ORC Lamjang ah ni 3, November 21 apan November 23, kum 2024 kikal sung an ngol thumna nei a om ding, tuni November 21, kum 2024 in kipan hi. Ni 3 sung an ngol a thumna ahihleh Joint Prayer Fellowship, JPF in Meitei tualgal kipat apan thumna mual tuamtuam ah singtangmite'n kivaihawmna tuam, separate administration, UT legislature mu ahih theihna dia ni 3 sung an ngol thumna a nei uh paitou in, a 15 veina dia tuni apan November 23 tan daih dia Olive Retreat Centre, ORC Lamjang ah nei a om hi a, thumkhawmna ahihleh a koi a bang hileh hichibang zaw thumna leh an ngol louh ngal in a paikhe kei chih thupi paipih a nei a om in, thumna a kihel dingte tuni zingkal dak 9 in Olive Retreat Centre, ORC Lamjang ah paikhawm in, sunma dak 9 leh a kim in ni 3 sung an ngol thumna honna leh Pathian kiangah latkhiakna hun saulou zang uhi. Huai hun Reverend Dr. Lunkhua Haokip, Convener JPF in makaih a, Reverend Thondoulian, Director of Ministries, EBC in ni 3 sung an ngol thumna hongkhia in Pathian kiangah latna nei hi. Thumkhawmna ahihleh hunpi li, zingkal, sunma, sunnung leh nitak in zang zel ding ua, tuni a hun zatna sunma hun Reverend Dr. Lunkhua Haokip in makaih a, sunnung hun Nengkhohoih leh Upa L Velson te'n makaih ua, nitak hun Zamkholal, Mami Gangte leh Upa Khualkhanpau te'n makaih uhi. Zingchiang November 22, kum 2024 thumkhawmna ni nih ni in G Lalkhanlian, Upa Tilkhothang, Meiros, Upa L Bilsona, Tinglamkim, Upa L Velson te'n makaih ding ua, nitak hun Nemboi, Upa Lamkhodem, Upa Sonzapum te'n makaih ding uhi. Thumkhawmna ni tawp ni leh ni thum ni November 23, kum 2024 in Reverend T Lalzagin, Evangelist Kimkhonei, Pastor Lettinlal, Mary leh Evangelist Thenmang te'n makaih in sunnung dak 1 leh a kim apan dak 2 leh a kim kikal sungin an ngol thumna hun khakna hun saulou zatna om ding a, huai hun ah sharing a om ding banah Reverend Dr. Robert Haulamsang, Director of Ministries, EOC in Pathian thutak gen in thumna toh Joint Prayer Fellowship, JPF ni 3 sung an ngol thumna khak ding hi. Ni 3 sung thumkhawmna neih hun a paikhawmte banah a mun a giahchilh a omte'n singtangmite'n kivaihawmna tuam, separate administration, UT legislature muh theihna ding tel in thumna thupi tuamtuam pansan in Pathian buan in thumkhawm ding ua, huai hun sung mah in Pathian thu leh la kithuahkhawmna leh Bible study chihte nei ding uhi. Ni 3 sung an ngol thumna neih hun sunga taksa hatlouhna ahihkeileh buaina tuamtuam ziaka giaklut theilou, thumna lunggulh a kihel nuamte'n sun hun, zingkal dak 7 apan nitak zinglam dak 3 kikal sung kihel thei ding ua, ni thum sung thumkhopna hun ah Pathian pahtawina leh khelhnate thupatawina, nam makaite a ding kivaihawmna tuam muhna ding, bawl hoih a i om theihna ding, Pathian apan panpihna ngen a thumna banah thupi tuamtuam pansan in thumkhopna nei ding uhi. Giak theiloute leng sun hun a tel theih ahi, zingtung a tel ding, sun a leng tel theih ahi, an ne zaw a leng va tel theih ahi, chih hi ka hon puang a, huan a a diakin i thumkhawmnate uh ziakin Pathian in a lohchinna hon pia a, melma bangzah taka tam ahi ua, a sepaihte uh leh Arambai Tengkolte, CM Biren Singh a te bang leng, ahihkeileh direct a government toh kikhoih khai kisak lai, central government bang toh kikhoih khai ta leleng, a tunga thunei Pathian ahi a, huai Pathian in a zohna hon pia a, huaiziakin a tuni'n a i poimohna bangbang in a Pathian hon ompih ding ahi. Thumna poimoh lua hi. Veng dek ta di sak lai in a, veng dek louin Jiribam tang lam ah, Zairawn ah, unaunu Zosangkim bang, huan a Salpha mi sawmte bang, a sisa in a vai zawngin Lamka hong tung ta mai ua, i deih bang a pai hi ngial leh Mizoram a toh toh phur ding. Himahleh Pathian in, kei ka omna hon chi hi ding ahi. Phu himhim keimah lak ding ahi. Hehna tuh Toupa awn zaw un a chih ziakin, tuni'n a Toupa Pathian in a, hiai mun ah, saptuam tengteng Lamka zang a, maw, Churachandpur khopi sunga saptuam tengteng, hiai mun a thumkhawm dingin a 15 veina hon sam ahi. Koi hi zong leh a nuam a zau thei ahi'n, zan a git theilou ho zong sun a zau thei ahi'n, zingkah mata a zau thei in, hla lang a chu kichi thei ahi, chih hi. Pau tuamtuam siam a kihih ziakin a, ei gam hi Pentecostal town, Pentecostal district ahih ziakin a, pau tuamtuam bang leh zang ni chih leleng thei vek i hih manin, kon zang kha zenzen ahi, tuin a leng. Gangpimual a siamsinna in PM Shri Kendriya Vidyalaya KV School ah sinlai naupangte kiangah Artificial Intelligence, AI toh kisai ni nga sung sinsakna nei a om ding tuni November 21, kum 2024 in kipan hi. AI toh kisai kisinsakna ahihleh Pradhan Mantri School for Rising India, PM Shri program nuai ah nei a om hi a. PM Shri Kendriya Vidyalaya KV School apan class 8 sinlai naupang, numei leh pasal kigawm sinlai naupang 43 kihel in, amaute'n AI toh kisai sinsakna la ding uhi. Ni nga sung training hun ah NIELIT apan Khamgoumang, Project Associate leh Pauzamang staff te'n theory leh practical in sinsakna nei ding uhi. Kisinsakna kipat ni tuni in ahihleh smart room ah nei in, huai hun ah Sarat Yadav, Principal, PM Shri Kendriya Vidyalaya KV School in AI toh kisai sinlai naupangte kiangah kisinsakna neihna ziak tup leh ngimte pulakna om in, sinsaktu NIELIT apan Pauzamang staff in lim leh video toh thuah in sinsakna pia a, theory ahihleh smart room ah ni nih sung nei ding ua, ni thum dang ahihleh practical in computer room ah nei ding ua, ni nga sung kisinsakna zoh in, sinsakna la sinlai naupangte'n field visit in NIELIT office Tuibuang veh in, NIELIT paidan leh nasepdan toh kisai etkhiakna nei ding uhi. PM Shri Kendriya Vidyalaya KV School in ahihleh khovel in a maituah lel leh maban ah sinlaite'n a maituah pah ding uh Artificial Intelligence, AI toh kisai theihchian semna a neih ding uh deihna leh PM Shri Kendriya Vidyalaya KV School in kumnun academic session ah class 9, 10 sinlaibu ah tawi ding uh ahihna, maban ah class 9 sin tou ding class 8 sinlai naupangte kiangah AI toh kisai kisakkholhna dan a sinsakna a nei uh hi'n kigen hi. This is the AI. From next, AI is the future of technology. Now you can see, you search in Google that anything you want to know. Now the AI is the more advanced. If you want to search anything with the AI, they can provide more information than search engine. And everything is operated with the AI now. AI is the future technology. And next year, KV in ninth class going to introduce one subject in ninth, artificial intelligence. AI is the artificial intelligence. Okay. Synod Hall IB Road ah siamsinna lam toh kisai a ni nih sung kisinsakna nei a om ding tuni November 21, kum 2024 in kipan hi. Hiai kisinsakna ahihleh Zonal Education Office Churachandpur in Samagra Shiksha Manipur toh kithuah District Level Training Program nuai ah National Survey Parak Rashtriya Sarvekshan 2024 toh kisai a Field Investigators te adia sinsakna a nei uhi a. Huai hun ah ZEO Churachandpur nuai a telkhiak a om Field Investigators te kihel uhi. Huai hun ah Dr. Tinkhoneng Haokip, DIET Lecturer, Kimneihat Gangte, Resource Person leh S Zamkhotinsa, DIC Community Mobilizer te'n lim toh thuah in National Survey Parak Rashtriya Sarvekshan neihna ding toh kisai Field Investigators te kiangah sinsakna pia uhi. Kisinsakna nei a om ahihleh school tuamtuam a sinlai naupangte'n siamsinna tungtawn a a theihna uh tehna leh assessment exam neihna ding toh kisai hi a. Huai dingin Ministry of Education in a telkhiak school te ah December ni 4, kum 2024 in Field Investigators te'n class 3, class 6 leh class 9 sinlai naupangte lakah assessment exam neihpih ding uhi. Training, 2 days training for the field investigator for the Parak Rashtriya Sarvekshan kiti hi ZEO Churachandpur District nuai ah ni nih zen hong kichilha ding ahi in, hichi a hin oja 189 a pang in, hichi amau field investigator hihna nuai ah a hong lhung ding December date 4 ni leh hin hichi assessment exam hi a school, selected schools, ministry hon a hin lhendoh school phabep sunga hi a hin chihpih diu ahi in, chuleh hichi Parak kiti hi National Education Policy 2020 a hong kichihpih nunga hi Parak a kiti tiang leh Performance Assessment, Review and Analysis of Knowledge for Holistic Development. Simlaite ho zosia hi a bi a bi in class 3, class 9, sorry, class 3, class 6 and class 9 a hin a bi a bi in hichi exam hi assessment hong kibawl in, amau ho zosia hin a hetna uh a chihna uh hi exam hi talou a assess zoh, i chan gei a a hetdoh uh tam ti hi kholchilna ministry lama kawna an bawl uh ahi toh kilhon a ZEO Churachandpur nuai a amau ho makaina nuai a hi ka hin guan uh ahi. Lamka Weather Station apan kimudan in Lamka leh a sehvel ah tuni kholum pen hun in tehna degree Celsius 23.4 tung a, a vot pen hun in degree Celsius 17.3 tung hi. Relative humidity percent 64 apan percent 90 kikal pha in tuni nisim ahih tan in vuah tamlou zu hi. Zingchiang zinglam dak 5 leh minute 36 in ni suak ding a, nitaklam dak 4 leh minute 27 a ni tum in, khovak hun sung dakkal 10 leh minute 51 hi ding hi. Zingchiang kholum pen hun in tehna degree Celsius 23 vel leh a vot pen hun in degree Celsius 14 vel pha in, khohun tuni toh kibang vel in vuah leng zu zek ding a gintak ahi. Ready for a radiant transformation? Get in Lamka Unisex Salon's Leisure Facial brings your skin to life. Instant glow, deep cleans, and lasting rejuvenation, all in one treatment. Our non-invasive laser targets impurities safety for all skin types. Experience the magic of laser facial. Book your glow now at Get in Lamka Unisex Salon. Gamsung thuthang. Manipur namkal buaina in siatlam a manoh hiaihiai ziak a Ministry of Home Affairs in state sunga security forces omte panpihtu dia CAPF company 11 a sawl lut nungin, zanin lenna tungtawn in Central Armed Police Force, CAPF company giat Imphal tung beh nawn uhi. Thusuak in a taklatna Manipur a sawl lut a om Central Armed Police Forces te laka BSF leh CRPF company bangzah hiamte ahihleh kikaptuahna leh buaina mun deuhte a koih hi ding chia, CRPF company te laka leng Mahila Battalion hel a om ahi chi hi. Nipi kal nih paisa pan Jiribam leh a sehvel a kikaptuahna leh kithahna thiltung huaisatak a om nunga, singtang leh phaizang mun tuamtuam a kiphinna nasatakin a zuih ziakin Centre in CAPF company 50 sawl lut beh dingin thupukna ana bawl hi. Huai kawmkal a Imphal khopi sunga lungkimlou mipite'n Meitei MLA te tenna inn tamtak luh in hal ua, curfew puan hial in om mahleh tuni apan sun hunte ah curfew khahkol in om hi. Imphal khopi a MLA te tenna inn buluhna toh kisai in JDU MLA Kh Joykishan Singh pianna nu in police te kianga hekna a thehlutna inn buluh ten lakh 18 leh 1.5 crore man ding gou manpha tuahkhia a susia uh ahi chia, MLA tamtakte'n leng a tenna innte uh luh leh van tamtak puakmang a om hi danin police kiangah report pia uhi. Ni bangzah hiam paisa Jiribam Borobekra Sub-Division huam sunga Meitei mi nautang thahna toh kisai a bawlkhiak a om Joint Action Committee, JAC in Manipur Chief Minister N Biren Singh kianga ngetna a bawlna uah numei thum leh naupang tel a mi nautang thattute kintaka mankhe ding leh a kituahpih bang gawtna pe dingin phut uhi. Sihna tuak Meitei nautangte ahihleh Laishram Baren Meitei kum 60, Maibam Kisho Meitei kum 71, Uriambam Rani Devi kum 60, Telam Thoibi Devi kum 31, Telam Thazamanbi Devi kum 8, Laishram Langamba Meitei kha 8, Laishram Chingkhei Nganba Singh kum 2 leh a kha 5 leh Laishram Heitonbi Devi kum 25 hi ua. Tuni tanin kuate thah hi hiam chih theihsuah hi nailou hi. Meitei mi nautang thahna toh kisai a bawlkhiak a om JAC in Chief Minister Biren kiangah phutna lehkha a piaklutna uah dakkal 72 sung ngei a tualthattute matkhiak a gawtna piak ding, Pherzawl leh Jiribam District pansan Hmar Village Volunteers te terrorist organization a puan ding leh Barak kim leh kianga om Meitei Police, IRB personnel, Central Forces leh khomite adia lauhuai ahihna uah a pawtkhiak ding uh chihte banah thah a omte sungkuante kiangah zakna dopna leh government sepna piak ding chihte telin ngetna omte buchin ahih ma a misite luang koihkhiak hilou dingin phutna bawl uhi. US court in multi-billion dollar fraud scam toh kisai a arrest warrant a suahkhiak nung leh US gam sunga puak tung dia thusuah a bawl nungin Indian opposition leader Rahul Gandhi in Prime Minister tungah ngohna khauhtak bawl khum a, sum nekgukna toh kisai a Gautam Adani leh Narendra Modi kigul luk ahi chiin ngohna bawl hi. Thuthak saite mai ah Rahul Gandhi in a genna crore 2000 scam leh thil dangdang ah nekgukna ziakin Adani awk kha sek mahleh PM Modi venbitna toh tuni tanin Adani in a ut teng sem thei a, a phak utna mun teng pha thei chi hi. Rahul Gandhi in a genbehna Adani in India dan bupi a palsat kia hilouin America gam dan leng bawhsia ahi chia, tuni tana BJP vaihawmna nuai ah zalen taka a om theih pen lamdang mahmah ahi chi hi. US thukhentute'n ahihleh Adani Group in State Electricity Distribution Companies toh solar power contract a ngahna dia Indian government officials te kiangah crore 2029 golhgukna sum pia ahi chiin ngohna bawl khum ua, kum 2020 leh kum 2024 kikal a thil tung hi danin leng taklang uhi. Adani leh PM Modi kigul lukna toh kisai in Congress in hun paisa rally a neih hunte uah ngohna leh tangkouna ana nei zel mahleh saisuah ana hi ngeilou a, maban ah Parliament winter session hun ah leng hiai thu luikhiak a om nawn ding hi danin Rahul Gandhi in gen hi. Gamdang thuthang. Sudan gam sunga Sudanese Army leh Army apan pengkhia paramilitary forces kal ah buaina in masawn zelin zanin leng paramilitary faction pawl in Al Jazira State ah khua khat a luhna uah mi nautang 40 velin sihna tuak uhi. Hiai bang thu ahihleh paramilitary commander khat Sudanese Army khut ah a lut nawn nunga RSF leh Sudanese Army kal ah kibeihtuahna nasapen hi lai a, pawl nihte kal ah kikaptuahna ziakin tukum October kha tanin Sudan mipi 340,000 vel galtai ta uhi. Rapid Support Forces chia theih a om Sudan government in hun paisa khut zat a ana nak zat mahmah RSF pawlte leh Sudanese Army kal a kitheisiamlouhna ziakin tuni tanin mi a sang a simte'n sihna tuak ta ua, mihing million a simte Sudan apan gam tuamtuam velin galtai uhi. Sudan gam sunga sepaih kal a buaina Sudan's de facto leader Abdel Fattah al-Burhan makaih army leh former deputy Mohamed Hamdan Daglo makaih RSF kal a kitheisiamlouhna ziakin khua tamtak a kikaptuahna omin war crimes palsatna nei uh hi danin tuni tan kingohtuah den lai uhi. Sudanese Army thusuak in a taklatna RSF pawl in kho mipi tamtak thau a kaplum ahihdan leh mihing lawmpi thahna nasatak paipih uh ahi chiin ngohna bawl uhi. Hun sawt pek apan Sudan Army leh RSF kal a buaina ziakin nekzonna leh gamsung mipi lak ah haksatna nasatak tun a, khovel a mipi buaisiatna thupi pen hi lai ding hi danin UN thusuak in taklang hi. Gaza bial a Israel leh Hamas kal a ceasefire omsakna ding toh kisai in zanin UN Security Council ah vote lakna om a, huai ah UNSC member 15 lak ah ceasefire om ding deih in gam 14 in pompihna pe mahleh United States in veto zang a daltan ziakin UN resolution paisuak lou hi. UN in ahihleh Gaza bial in ceasefire kintak a poimoh ahi chi'n thupukna luikhia a, himahleh ceasefire hun toh kisai a Hamas khut a salmat omte khahkhiakna ding thuchiam bangmah a omlouh ziakin US in ceasefire deih mahleh veto zang a nawlkhinsak hi dan in kigen hi. UN thupukna ahihleh UN Security Council elected members 15 lak ah veto power nei permanent members nga US, Russia, China, Britain leh France chihte apan lemsakna om kei leh paisuak theilou a, thubuai tamtak ah kithukimna piang theilou hi. UN Security Council in ahihleh Gaza bial a ceasefire omna dingin a paisa June kha in leng thusun ana bawl ngei ta ua, huai ah US in leng gupna pe kawmin Palestinian militant group Hamas helpawlte kiangah three phase plan pompih dingin ana ngen mahleh tuni tanin pawl nih kal ah thukimna taktak piang theilou hi. Ukraine in tumlam gamte apan galvante zat theihna dia phalna a muh toh kitonin Russia gam sunga US khutsuak ATACMS missile hunkhop a kaplut nungin British Storm Shadow cruise missiles hunkhop ana kaplut nawn hi. Ukraine gamtatna toh kisai in Moscow in mohpaih kawmin Russia gam sunga hiaibang gamtatnate'n galpi nasa sem piangsak thei ding ahi chi'n vauna bawl mahleh Ukraine in mahni kivenna dia Russia rear base khenkhatte khoih lel ahi chi'n dawnna pia hi. Thusuak in a taklatna, Ukraine in zana Britain khutsuak Storm missile zanga Russia gam sung mun tuamtuam a kapna puakging ngaih taktak 14 vei zak a om ahi chia, whistle ging toh kibang a leng vungvung ahi chi hi. Pro-Russian Two Measures channel thusuak in a taklatna, Ukraine in Kursk bial a Storm Shadows missile 12 kaplut ahi chia. Himahleh thiltung toh kisai in British Prime Minister Keir Starmer in kamteh bangmah nei nuamlou ahi chi hi. Britain in ahihleh Ukraine kiangah kilometer 250 kap ban Storm Shadows missile a piak khiak nung uh zan zekin zat ding phalsak pan ua, US in leng phalsakna a piak toh kitona NATO gamte apan galvante a poimoh dandan a zang thei ta ding hi'n kigen hi. Russia in awlawl a Ukraine a douna toh kisai daltan ahihna dingin Kyiv government in sawtpek apan tumlam gamte kiangah gamgi kantana galvan a piakte uh zat phalsak dingin ngetna ana bawl ngei ta a. Himahleh Russia apan vauna khauhtak a om sek ziakin phalsakna ana mulou hi. Huai kawmkal a US President Joe Biden in office a pawtsan ma ngei a Ukraine tunga huhna khangsak ding deih toh ni khat paisa ATACMS zang thei dia phalna a piak nungin HIMARS rocket system puahphatna ding leh military aid tamsem piakna dingin zanin US dollar million 275 piak ding thuchiam ana bawl nawn a, Ukraine government in defense toh kisai a US apan dollar 4.7 billion loan a lak leng ngaidam ahihdan puang hi. Thuthang lak tomte. Thangdong Veng leh Zoar Veng kikawmtuahna lanvalei bawlthakna nasep kipan. Manipur namkal buaina in siatlam a manoh hiaihiai ziakin CAPF company giat Imphal tun beh. Sudan gamsunga paramilitary faction pawl in Al Jazira State ah khua khat luh mi 20 vel in sihna tuak. Tuni a dinga news i ngaihkhiak theih uh hiai teng ahi. Ngaikhiatute na vek un om nuam leh mangpha.